الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين يا معاشر Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa terus berusaha meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada yang kita cari dalam kehidupan sementara ini melainkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bila keridhaan Allah Subhanahu wa taala kita dapati, maka disitulah kita akan mendapatkan kebaikan, mendapatkan keselamatan baik di dunia maupun di akhiratnya. Maka marilah kita meraih ridha Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa menjalankan ketaatan kepada Allah dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita termasuk hamba-hambanya yang muttaqin yang mendapatkan ada banyak kebaikan-kebaikan Allah janjikan bagi mereka-mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dari sekian banyak rahmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kita, di antaranya yaitu di mana Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kenikmatan dapat berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Ini adalah bentuk daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Karena hanya Allah lah yang mengetahui akan keadaan hamba-hambanya yang begitu banyak melupakan Allah Subhanahu wa taala, yang begitu banyak telah melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah masih sayang kepada kita semuanya. Allah masih mempertemukan kita dengan bulan suci Ramadan. Ini adalah salah satu mekanisme Allah Subhanahu wa taala agar kita dapat kembali memperbaiki kehidupan kita dan memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di dalam bulan Ramadan yang Allah khususkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada banyak sekali anugerah yang Allah berikan, keutamaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka janganlah kita menjadi manusia-manusia yang lupa atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita mensyukuri kenikmatan yang saat ini Allah berikan kepada kita dengan tidak mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala, justru melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sudah seharusnya kita mengintrospeksi diri kita dan kembalilah kita kepada Allah dan memanfaatkan maksimalkan waktu-waktu yang sangat mulia, waktu-waktu yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sebagai hamba-hamba yang beriman, untuk meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala, untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala, untuk meraih daripada pembebasan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ibadah puasa Ramadan telah banyak dijanjikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam akan fadilahnya, akan keutamaannya. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Siapa saja dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melaksanakan menjalankan puasa Ramadan dengan keimanan, dengan ihtisaban, ketulusan, semata-mata memang ingin mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Di dalam redaksi hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa orang yang mendirikan ibadah di malam hari daripada bulan suci Ramadan, maka dia akan mendapatkan ampunan juga. Dosa-dosa yang telah lalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, betapa rahmatnya Allah kepada kita. Meskipun kita telah jauh darinya, lalai darinya, banyak berbuat kesalahan kepada Allah, namun Allah masih memberikan waktu khusus untuk kita. Maka inilah kesempatan kita untuk meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Contoh terbaik untuk kita adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi telah diampuni dosa-dosanya, namun lihatlah beliau bagaimana ketika memasuki bulan suci Ramadan, beliau benar-benar mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliaulah sosok satu-satunya contoh tauladan kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara beliau menjalankan ibadah Ramadan? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Disitulah kita dapat melihat bagaimana kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana beliau menjalankan ibadah Ramadan, bukan hanya sekedar menahan lapar dan haus, akan tetapi kita pun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya untuk menahan seluruh hawa nafsu kita, untuk menjauhkan apa-apa yang dapat menggugurkan daripada pahala puasa Ramadan kita. Bukan hanya sekedar menahan lapar haus, karena Rasul sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita, kam min shaimin la yahsul min shaimihi illa 'atash wal ju', atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang yang berpuasa namun dia tidak mendapatkan apa-apa dari Allah Subhanahu wa taala, melainkan hanya rasa lapar dan haus saja. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sehingga kita pun diperintahkan untuk menjauhi apa-apa yang dapat menggugurkan daripada amal puasa Ramadan kita, dari berbuat maksiat secara lahiriah kita ataupun dari kemaksiatan secara batiniah kita. Jauhkan dari segala perbuatan dusta, kebohongan, riba, namimah dan kesaksian yang palsu, ataupun dari maksiat-maksiat yang berada dalam batin kita, yaitu kesombongan, rasa hasud, ataupun hikid, benci dan dendam kepada saudara muslim, yang semua itu dapat menggugurkan amal-amal ibadah kita. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bukan hanya saja kita harus berusaha menjaga materi-materi dunia yang Allah berikan kepada kita, kita pelihara
muslimin rahimahullah, di dalam bulan ini pun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjalankan rutinitas Ramadan dengan memperbanyak membaca Al-Qur'an Al-Karim. Beliau sangat dekat dengan Al-Qur'an Al-Karim, dan itu tergambarkan dari beberapa riwayat-riwayat di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah bertalaqi bertadarus Al-Qur'an Al-Karim bersama Sayyidina Jibril alaihi salam. Ini menunjukkan bahwasanya Ramadan adalah bulan Al-Qur'an Al-Karim, dan kita masyaallah muslimin rahimahullah yang sudah begitu jauh dari Al-Qur'an, yang tidak pernah mungkin mata kita melihat Al-Qur'an, bibir kita tidak pernah membaca Al-Qur'an, telinga kita tidak pernah mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Marilah kesempatan yang Allah berikan kepada kita, waktu yang tepat untuk kita mengakrabkan diri kita, dan mendekatkan diri kita dengan Al-Qur'an Al-Karim, dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, yang dimana setiap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika membaca Al-Qur'an Al-Karim, disitulah akan datang banyak kebaikan dan pahala-pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, inna afdhala ibadati ummati qiraatul Qur'an. Sesungguhnya sebaik-baik ibadah umatku adalah membaca Al-Qur'an Al-Karim. Masyaallah muslimin rahimahullah, terdapat di dalam ayat Allah begitu banyak pahala yang Allah berikan kepada siapapun membaca Al-Qur'an Al-Karim dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sejatinya Al-Qur'an hanya diturunkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak diberikan untuk membaca para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Hanya segenap umat Nabi Muhammad yang beriman kepada Allah, yang diperintahkan untuk membaca Al-Qur'an, sehingga siapapun membaca Al-Qur'an akan mendapatkan ujuran rahmat, ketenangan hati dan keberkahan yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah di rumah-rumah kita, di tempat ibadah kita, di tempat kerja kita, maka senantiasa kita di dalam bulan yang mulia ini untuk terus membaca Al-Qur'an Al-Karim, agar semakin banyak pahala-pahala yang kita raih dan kebaikan-kebaikan yang kita dapatkan di dalam bulan suci Ramadan, sehingga kita keluar dari bulan suci Ramadan benar-benar mendapatkan predikat ketakwaan kepada Allah, mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena kita pun harus mawas diri, berhati-hati, jangan-jangan puasa kita ketika setelah selesai dosa kita boleh diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, karena sebab kita tidak menjalankan sepenuhnya, tidak menjaga kualitas ibadah Ramadan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah disuruh mengaminkan oleh malaikat Jibril, man raghiba wa raghifa an farajulin man dakhala alaihi Ramadan thumma salaha qabla an yughfira lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuruh mengaminkan oleh malaikat Jibril, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkatalah amin, orang yang ketika menjumpai bulan Ramadan kemudian keluar dari bulan Ramadan, dosanya juga diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, wal a'yadu billahi min dzalik. Masyaallah muslimin rahimahullah, marilah kita terus memohon doa kepada Allah kekuatan agar diberikan kemampuan dan benar-benar untuk menjalankan seluruh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dapat melaksanakan Ramadan di bulan ini tahun ini dengan memaksimalkan seluruh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dapat diperjumpakan dengan malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik dari 1000 bulan, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan masukkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapat rahmat, mendapatkan maghfirah, dan mendapatkan pembebasan dari api neraka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah hamdan katsiran kama asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa iqraman man jahada bihi wa kafara wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi al-qur'an. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah wa 'alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbihatan bil qudsi fa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعن بقية أصحاب رسول الله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم واغفرهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في أويغور اللهم انصر إخواننا في سائر بلاد المسلمين واهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين والشيوعيين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهل من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله أكبر